Beşalma küüyü büük hem önemni bir proektin gerçeklemesinä hazırlanêr. Burada neetlenerlär küüdä var olan iki un deermenin birisini düzmää. Bu un üütmäk deermenneri lüzgär yardımınnan asirlärlän küüyün yaşayannarına izmet ettilär. Asirlärcä yaşayannarın varlıına hem zorluuna martur oldular. Büün bu un deermeni arhitektura obyekti gibi sayılêr, nışannadı primar Valeriy Moş. Onu korumaa bizim borcumuz. Biz bulunêrız bizim bir melniţanın bizim teritoriyasında. Bizdä var küüdä iki. Bu biz bulunêrız, bu, ani küüyün kenarında bulunêr. Biz, bu fikir çoktan bizdä vardı. Ani doortmaa bu melniţayı, getirmää onu, nicä vardı o evelki vakıtlarda. Deermenin temeli taştan yapılı, kanatları hem baş mehanizması sa aaçtan. Deermenin ortasında bulunêrlar kayalar, angıları tenä üüderlär. Bu deermen bir asir geeri kuruldu. Bu olêr sebep ona, ani büün zor bulmaa insannarı, angıları bilerlär onun konstrukţiyasını hem alınaceklar eniletmää onu, nışannadı primar. Biz çok türlü tanıştık çok kişilerä dä. Şindi bizdä var kişilär, angısı bizä kayıl yardım etmää. Nu, burada çıktı şindi ilk naşı bir büük soruştu. Yapmaa bizä lääzım smetayı. A smeta yapmaa da çoyu alınmadı. Biz kişiyi bulunca pek zordu. Ani biz istedik diil olsun te şindiki nicä bizim современный tarafı. Biz istedik olsun nicä taa eski vakıtta taa bizim dädular nicä onu kullanardılar. Da adam alındı, bän sanêrım, ani bir-iki ayın içindä bizdä olacek hazır smeta. Bizdä fikirdä var, ani yapmaa onu bütünnä, ani yakışsın unda üütmää deyni. Te o işindä o bizdä en büük problemalar te bundan çıktı bizdä te. Ani lääzım yapmaa, ani unda diil sadecä prosto dışından olsun gözäl, ama içerisi dä olsun te, hep nicä vardı ilerki vakıttan. Bu deermendä yıllar boyunca yaşayannar ekin hem papşoy üütmüşlär, un hem malay yapmışlar. Onu ama sade lüzgerli havada kullanmaa varmış nicä, çünkü deermenin kanatları lüzgerä karşı dönüp, kayaları işledärmişlär. Büün bütün bu mehanizmayı lääzım eniledip işletmää enidän, nışannadı Valeriy Moş. Olacek bizdä taa bir obyekt, nereyi yakışır gelsin bizim turistlär, neredä gelecek bizim uşaklarımız, bizim göräceklär, nicä vakıdında yapardılar un, papşoy unu yapardılar bizim analar-bobalar. Bu olacek kak taa çok turist obyekti, ani gelip dä pek istärsä, bizim uşaklar geldiynän, ani yakışsın göstermää. Görsünnär bir seret, nicä o ilerki vakıdında olardı. Bu olacek bir туристический obyekt bizim Beşalma küüyündä dä. Plannarda var deermenin dolayını da düzmää. Burada koyulaceklar skemnelär, düzüleceklär gezi patigaları hem dinnenmäk erleri donadılaceklar. Bitki-bitkiyä burada turistik eri olsun lääzım, nışannêêr primar. Hepsi sıralanmış işlär kısa zamanda başlayaceklar. Beşalma küüyü un yapmak deermenin düzülmesi, o diil sade infrastruktura obyektin enilenmesi, ama önemni bir adım gagauz halkının material hem kultura varlıın korunmasında hem erli turizmayı ilerlemektä. Alöna Terzi, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazako, GRT Haberlär.